yemma fkiɣ rekba. Ihi, acu-t wass-nni n tazwara unebdu? Ass-nni akken mi s-nniɣ ad inigeɣ ɣer leǧnas. Ass-nni deg i refdeɣ tabalizt, leɛqel ur yeddawar, ur yelli kra. Tabalizt d tazegzawt, walaɣ yuli-tt uɣebbar. Tenḥaf deg ubrid n taddart Tizi, Maison Blanche. Ulac aṭas n lɣaci, d lewhayem. Nekk ɣileɣ Maison Blanche ad tt-afeɣ tettfeggiḍ d iminigen. Ur fhimeɣ ara akk amek akken lsiɣ. Tikwal ttwaliɣ iman-iw s tkessiwt n tmurt. Daɣen, smektaɣ-d belli heggaɣ-d akustim d tebluzt taxuxit, isebbaḍen iberkanen ɣelqen xas akken d anebdu. Inig ar leǧnas, mačči d aqeṣṣer ay lliɣ. Zun akken, atan ttwaliɣ iman-iw amzun deg usaru. Ruḥeɣ ad zegreɣ ɣer umkan umerkub, yugi ubulis-nni. Issekfel di lqecc-iw, ikkes-iyi lekwaɣeḍ-iw seg gar ifassen-iw. Bdiɣ la ttmeslayeɣ ṣṣwab d lmeɛqul, ulac. Ziɣ leḥdaqa-nni i ɣ-slemden, ur tufi ara amkan-is dagi. Atnin usan-d wwin-iyi, acu kan mačči d ipulisen n Lezzayer, d wid n Faffa. Niɣ ɣileɣ fkan-iyi-d ttesriḥ ad d-aseɣ ɣer tmurt s lviza n tuɣalin. A tagi acki-tt. Amek? Msefhamen fell-i? Bɣiɣ ad suɣeɣ. Bɣiɣ wi ara yi-d-yeslen amek ttirrikeɣ. Wid yellan dinna rran iman-nsen ur d-walan ara. Wa yettmeslay taɛrabt, wa d taqbaylit, wa d taɛrabt s teqbaylit. Tuggti d tafransist n Lezzayer. Qqimeɣ tḥeyyreɣ akken di rreḥba ucukket d nnhati. Yusa-d yiwen akken yuẓaf-d imir. Lkaɣeḍ-agi-inem txuṣṣ-it yiwet tfagurt. Lkaɣeḍ-agi-inem ixuṣṣ-it yiwen n tamber n tuɣalin. Mačči dagi ara t-id-taɣeḍ. Mačči dagi ara t-id-taɣeḍ. Lqanun a madmuzal, lqanun. Ur ẓriɣ ara akud anda yedda. Ttuɣ akk tella ssaɛa deg ufus-iw. Walaɣ ibda yiḍ iɣelli-d. Imdanen la ttenqasen, la txellu. Ciṭ kan akka ḍeggreɣ tiṭ-iw ɣer lberra n la douane, walaɣ baba aɛziz yettwehhi-yi-d akkin. Amzun yebɣa ad yi-d-isken kra. Tella tewwurt n ddjaj, yettmeslay-iyi-d ur sliɣ bunt. Iskanay-d yiwen ubrid zemreɣ ad d-ffɣeɣ seg-s. Meɛna, acu i d-yewwin baba? Dinna nniɣ ur d-yeddi ara yid-i. Yelsa-d tabluzt d taḥcicit am upistac. Cfiɣ mi tt-id-uɣeɣ di la Gare du Nord. Mi d-ffɣeɣ axxam, ur s-nniɣ ma ad d-uɣaleɣ neɣ ur d-ttuɣaleɣ. Ur ẓriɣ ara anda yedda. D gma akeswaḥ i d-yeddan yid-i. Ur neswi ara ula d lqahwa. Ferḥeɣ tufrar, ad neslek. Ziɣ-nni ay lliɣ. Wa yettidir, wa yettɛenni, wa yettgani. Ruḥeɣ-d s tɣawla ad d-ffɣeɣ seg utiṭuc-nni amcum i yi-d-yemla baba, nniɣ-as meqqar ad as-iniɣ qqim di lehna. Ulac-it. Iddem-it waḍu neɣ wwin-t s tewkilin. Dɣa sliɣ i usiwel s yisem-iw. Win i d-yessawalen iban d aqbayli. Sakin daɣen ata yiwen yeqqar-d: "Memnuɛ a madmuzil, memnuɛ! Lqanun a madmuzil!" Usan-d, wwin-iyi, wwin-iyi, wwin-iyi. Cwi kan, zun akken d-slalent tirga yewwin acḥal d ilemẓi. Acu kan, tikwal tirga mxalfa. S yixef-iw ar ttxil n wudem-im ara s-semmiɣ i weẓru-agi, ha! Anef-iyi innaten-agi, ikerrucen-agi, imuḥucen-agi ad ttarun tizlatin, ad zzenzun fell-aɣ, ad ceṭṭḥen s tbuqalin. Ih, niqal amek ihi? Akken ma temmuteḍ, ulayɣer ttazzaleɣ ɣer uẓekka-m ṣṣbeḥ meddi. Tura di leɛyud, anef kan, xḍiɣ si zik. Ass-a azekka, ma ttwakebleɣ meqqar, atan ad ẓureɣ mebla ameǧǧed, mebla tamagert n lesfenǧ d weksum ɣer tmedlin. Et puis, de toute façon, ad akem-sarɣen d aserɣi. Tamḍelt ulac, Faffa tečča-kem ula i d-yeqqimen i wakal. Akka i tenniḍ ass-agi deg wass-nni. Imi tura tefkiḍ-iyi ul-im, i tasa-m, ayen a tinnat i tt-teǧǧiḍ ɣer-m? Acu ara m-d-yeqqimen i kemm? Anef kan tura ad d-terr wasemmiḍ am deg yizlan. Et puis, ula anda s-terriḍ. Eh, dadda, leǧyub ččuren. Am akka mačči d idrimen, mačči. D amafus, d itikiyen, d ibellaɛlacen, d igiṛṛuten, d idlisen daɣen, neɣ d ijeɣlalen. Ula d ibeḥnaq ttḥucay ur ttqaddan ara ad cerweɣ kra ineggin seg wul-im a takeswaḥt, a tabudalit, a tuzyint. Wannag iẓri-w yekkaw, teskaw-it tmerjiwt d ddexxan n leqhawi. Ccah! Akken kan ad d-tiniḍ, ḥemmleɣ-k a ssalupri. Zemmem qemmem a xali. Aha tura neẓra. Wi k-yennan rju-yaɣ? Ma d nekk, zgiɣ d rruṭar, am kečč. Inɛel ttajer-ak a zzman amcum. Ahbuh ay akabiču, ay abrubru, err-itt-id akk tura ɣef zzman amcum. Akka meqqar ad awen-ishel ṛṛay. Anef-as i ṭṭbel ad ilexs deg waman ad yebbelbel. Ala smina ara yettawin ɣef weɣyul. In-as kan i Dda Ɛumer ad yessiwel. Ulamek truḥ ad tẓer dduktur Si Wakli. Amek akkenni, zun akken, amzun nella di sin. Sakin lliɣ weḥd-i, syin di tlata, umbeɛd di sin kan. Makken di sin kan, ggugmeɣ, yers-d buberrak. D tameddit n wass, udem-ik tezzi-yas tafat, ahat d aseḍsu-k neɣ wis? Aseḍsu-nni werǧin walaɣ am win di tilawt. Nekk igellel deg-i usemmiḍ, zun akken iwet ugeffur fell-i. Iṭij yers-d ɣer tqaɛet. Teqqareḍ-iyi, amek telliḍ ass-a? Amek i d am-teḍra? Lhan wussan-i? Nniɣ-ak-in, aha berka aɛekki! Ayɣer leḥnana-nni i d-yersen seg wudem-ik ur yi-tesseḥma ara? Ayen? I tura aql-i deg yiwen umkan d acebḥan, am ibidi yettirriq. Medden aṭas deg-sen ssneɣ-ten. Tetten, tessen, ttaḍsan. Am deg isura-nni irumyen mi nella meẓẓiyit. Ulac akk deg-sen anwa i ɣ-d-iwalan. I tebluzt-nni telsiḍ? Tikkelt d tamellalt, d tazegzawt, d miserdan, tikwal d tamidadit. Ih, d tamidadit. I weqcic-nni amecṭuḥ, anisi d-yeflali? Tikwal ttwaliɣ d taqcict n wallen tiberkanin. Yelli! Allen-is ttreqriqent, aksum d amellal, tura daɣen d aqcic. Ur yelli wacu d-yenna segmi s-teṭṭfeḍ afus tettmeslayeḍ-as. Zun akken d tamdint-nni ideg i nemlal. Ssneɣ-tt, zun akken ur d-ufiɣ ara isem-is. Iɛreq-iyi. Nekcem tamkarḍit, teččur d idlisen n teqbaylit talatin. Isefra, ungalen, tibratin, asmuḥyet. Yeṣṣuni-d zun akken tilifun-inu, mačči d iPhone. D lawan ilaq ad ruḥeɣ tura. Ttuɣ iman-iw ay amxix-iw. Ɛeṭṭleɣ aṭas ay amxix-iw. Zun akken kkaweɣ ur zmireɣ ara ad azzleɣ. Ad ttwakebleɣ. Amzun akken ul-iw iḥebbek weḥd-s kan. Yemgarad netta d imukan nniḍen n tfekka-w. Wid-nni segren, d targit di tayeḍ. Ihi atan ziɣ ukiɣ-d. Lecfar-iw lexsen, terẓeg tezwar s imi. D lehwa umeɛna fudeɣ. Xas wwḍeɣ tamda, fad mazal fell-i. Smektaɣ-d asmi nella d arrac di taddart, nḥekku-d akk nettargu, nleqqeḍ tiḥlawatin d zigumar yuɣen lqaɛa. Cmumḥeɣ, ikkes-iyi ccalwa-w. Ur cfiɣ ara ma ttruɣ di targit neɣ aneznaz-nni i yewten akken iqqim gar lecfar-iw. Tura ukiɣ-d, ndekwaleɣ-d, aql-i la ttaruɣ. Lakin ttaruɣ. La sen-ttaruɣ, ad cfun ma yeṭṭef-iyi Mass Alzheimer, ad cfun nitni. Kunemti. A Yidir, ala ulac. Tura neggul ad naru. Xas d tirga, ula d yir tirga ad tent-naru. Teqqel taddart d ixerban, ɣas nekk ay nerza tiyita. Lemwaḍer yeddan ɛyan, ttnemḍaren di lmersa. Cehden-d ula d imerɣan, ḥerqen imugran n taḍsa. Nettwaweḍ ẓẓerb ihud yettwarga. Nekcem deg yiglan lqayan, ala nisni iberkanen. Nessawel ula wid yeslan, ṣebben-aɣ icewwaqen. Nekcem deg yiglan lqayan, ala nisni iberkanen. Nessawel ula wid yeslan, ṣebben-aɣ icewwaqen. Ad negrireb imawlan, ad nzegger rɛusa. Nettwaweḍ ẓẓerb ihud yettwarga.